Ilulissani angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfissaat ullumi ammaanersiorneqarpoq. Ammaanersiornermi oqalugiartup borgmesterip Palle Jeremiassenip angerlarsimaffeqanngitsut ikiorneqartalernissaat siunnersorneqartalernissaallu aamma aallartinneqartoq oqaatigaa. Angerlarsimaffeqanngitsut massakkut unnuiffissaqalissapput aammalu ullaakkorsiorfissaqalerlutik. Corona pissutigalugu nittartakkat aqqutigalugu ukioq manna juullimut niuffanneq annertunerujussuunera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Suleqatigiissitsisut nuna tamakkerlugu ukiuni marlunni ataatsimeersuartitsinikuunatik sapaatiuppat ataatsimeersuartitsilerput. Taamaattorli tusagassiutit innuttaasullu ataatsimeersuarnermi malinnaatinneqannginnissaat siulersuisuunerit aalajangersimagaat suleqatigiissitsisuni siulersuisuunerni ilaasortap Kim Lyberthip ullaap tungaa KNR-imut oqaatigaa. Suleqatigiissitsisut, Samarbejdspartiet. Uanset om du arbejder som rengøringsdame eller direktør. Suleqatigiissitsisut siulersuisuuneri ataatsimeersuartitsinissaminnut ilaasortanut qaaqqusissummik novembarip 20-ani nassiussipput. Qaaqqussutimi KNR-ip pissarsiarisimasaani ataatsimiinneq sapaatiuppat nalunaaqutaq ataatsimut aallartissasoq allassimavoq. Covid-19-ilu peqqutigalugu ataatsimeersuarneq elektroniskiusumik ingerlanneqassasoq siulersuisuunerit aalajangersimagaat allassimavoq. Taamaalilluni ataatsimeersuarneq naammassippat aatsaat innuttaasut partiimi susoqarneranik paasitinneqassasut siulersuisuunerit aalajangernikuusut siulersuisuunerni ilaasortap Kim Lyberthip ullaap tungaani oqaatigaa. Ataatsimeersuarnermilu siullertut siulittaasuugallartup siulersuisuunerillu nalunaarutaat saqqummiunneqassapput. Partiiqatigisamiit aningaasanik atornerluineragaaneq tusagassiuutitigut saqqummiunneqartut ilaatigut sammineqassallutik. Aningaasanut naatsorsuutit apeqqusersorneqarsimasut oqaluuserineqassaaq kukkunersiuisullu naliliinerat aamma sammineqassapput. Partiip Inatsisartut gruppiata nalunaarutini aamma saqqummiutissavaa. Ukiortaasamullu aningaasanut missingersuut akuerineqartussanngorlugu saqqummiunneqassalluni. Taakkua naammassippata siulittaasussamik siulittaasup tullissaanik siulersuisuunernik aningaaserisumillu qinersisoqassaaq. Kikkut qinigaanersut innuttaasut ataatsimeersuarnerup naammassinissaata tungaanut pissangatigiinnartariaqassavaat. Suleqatigiissitsisuni ilaasortat aggustillu ulluisa 20-at sioqqullugu ilaasortanngorsimasut taamaallaat taasisinnaatitaasut qaaqqusissummi aamma allassimavoq. Suleqatigiissitsisuni ilaasortat tallimat decembarimi partiimit anisitaapput, taakku suleqatigiissitsisut siulersuisuuneri novembarip qaammataani politiinut unnerluutigaat, maannalu ataatsimeersualinnginnermi ilaasortaajunnaartitaallutik. Kattuffiit tallimat Namminersorlutik Oqartussanut maanna avoqqaaripput, eqqartuussivimmullu suliassanngortitsisinnaanerarlutik. Avoqqaarinnittut tassaallutik Nunatsinni Ilinniagartuut Kattuffiat ASG, Ilinniartitsisut Kattuffiat IMAK, Atorfillit Kattuffiat aamma Peqqinnissaq Pillugu Kattuffik PPK, aamma Sulinermik Inuussutissarsiuteqartut Kattuffiat SIK. Nunatsinni Ilinniagartuut Kattuffia naapertorlugu Namminersorlutik Oqartussat aqutsisuinit maili sapaatip akunnerani nassiunneqartoq pillugu akerliupput. Mailimi tassani Namminersorlutik Oqartussani atorfeqartoq nunatta avataani coronavirusimik tunillatsikkuni taava napparsimanerup nalaani akissarsiaanik ilanngaatiteratarsinnaasoq oqariartuutigineqarpoq. Nunattami avataanut maannakkut angalanissaq peqqarniitsumik mianersugaalliornerusoq tassani tunngavilersuutigineqarpoq. Angalanerli peqqarniitsumik mianersugaalliornertut nalilerneqarnera kattuffinniit isumaqatiginngilluinnarneqarpoq. Ilaasortanillu akissarsianik ilanngaaffiginnittoqassappat Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussivimmut suliassanngortinneqarnissaat piareersimaffigineqartoq kattuffiit oqariartuutigaat. Naalakkersuisut aatsitassanik qaqutigoortunik Kuannersuarni suliniut ullumimiit tusarniaassutigilerpaat. Greenland Mineralsillu VVM-imik nassuiaataata Namminersorlutik Oqartussani avatangiisinut aqutsisoqarfimmit septembarimi akuerineqarnerata kingornatigut suliniummi pingaarutilimmik ullumi alloriartoqarpoq. Suliniutimmi tamanut tusarniaassutigineqarsinnaalernissaanut uppernarsaatit kalaallisuumut nutserneqarnissaat naalakkersuisunillu akuersisoqarnissaa amigaataasimavoq. Tamannalu Naalakkersuisut ippassaq akuersissutigaat. Tamanut ammasumik tusarniaaneq Kalaallit Nunaannut tamarmut alloriarneruvoq pingaarutilik sivisuumik utaqqineqartoq aatsitassanut naalakkersuisoq Jens-Frederik Nielsen oqarpoq. Igalikumi, Narsami, Narsarsuarmi, Qaqortumi Qassiarsunnilu aamma tusarniaalluni ataatsimiititsisoqassaaq. Tusarniaanermilli ataatsimiititsinissamut suli ulluliisoqanngilaq, taakku kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarumaarput. Imigassamik nioqquteqarnerup matulerneranut tusatsiakkat Nuummi siammartipallapput. Ualimuummi nalunaaqutaq ataatsimut imigassamik nioqquteqarneq Nuummi matussasoq tusatsiakkatut ingerlaapallappoq. Tusatsiakkalli ilumuunngillat. Tusatsiagaq salluliorneruvoq corona pillugu aqutsisoqarfimmi pisortaq Hans Peter Barlag Christensen oqarpoq nangillunilu. Imigassamik matusineq pisariaqartumik pissutissaqarnerani atorsinnaavarput, maannakkulli pissutsini tassaniinngilagut, corona pillugu aqutsisoqarfiup pisortaa oqarpoq. Nunatsinni ullumikkut coronamik tunillatsissimasumik nalunaarsorsimasoqanngilaq. Ilulissani angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfissaat una assimi takusinnaasarput ullumi ammaanersiorneqarpoq. Ammaanersiornermi oqalugiartup borgmesteri Palle Jeremiassenip angerlarsimaffeqanngitsut ikiorneqartalernissaat siunnersorneqartalernissaallu maanna aamma maannamiit aallartinneqartoq oqaatigaa. Una illu tassaavoq Ilulissani angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfissaat taassumalu pilersinneqarnissaanut aningaasartuutit katillugit 2 millioner koruunit missaanniittut borgmesteri Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Taassuma ammaanersiornermi oqalugiarnermini unnuisarfiup pilersinneqarnerata saniatigut angerlarsimaffeqanngitsut Avannaata Kommunianut saaffiginninnermikkut inuttut ingerlariaqqinnissaannik ikiorneqartalissasut ilanngullugu oqaatigaa. Assersuutigalugu angerlarsimaffeqanngitsut atuisuusimappata katsorsartinnissaannut siunnersorneqarsinnaanngussallutik allatigullu soorlu namminneerlutik initaarnissaannik iliuusissaminnik aamma siunnersorneqartalissallutik. Ilulissat issittaqimmat angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfissaannik ammaanerup piviusunngornera Avannaata Kommunianit nuannaarutigineqaqisoq Palle Jeremiassenip oqarasuaatikkut apersorneqarnermini oqaatigaa. Tassa angerlarsimaffeqanngitsut massakkut unnuiffissaqalissapput aammalu ullaakkorsiorfissaqalerlutik taavalu aamma unnukkut tallimat kingorna ammaraangat oqquiffissaqarlutillu neriffissaqalissapput, siviffissaqalerlutillu. Taamaattumik taakkununnga aamma issittorsuusaratta assut iluaqutaasussaasutut naatsorsuutigivarput. Ilulissani angerlarsimaffeqanngitsut qassiunersut siornatigut sukumiisumik nalunaarsorneqarnikuunngitsut nalunaarsorneqartalissanerarpai. Innuttaasulli namminneerlutik angerlarsimaffeqanngitsut soorlu angajoqqaaminni, ilaquttaminni, nalunngisaminniluunniit najugaqartut nalunaarsorneqarsimasut maanna 60-it tungaanut amerlatiginerinik Palle Jeremiassenip paasitinneqarsimalluni oqaatigaa. Angerlarsimaffeqanngitsut assigiinngitsuni inissisimasarnerat imatut nalunaarsornikuunngilarput, kisianni nalunngilarput ilai umiatsiani, ilai ikinngutiminni ilaquttaminni illumiit illumut nooqattaartarput, ilaali blokkini ima majuartarfiisi iluini imaluunniit tupermi najugaqartarput. Taanna taamatut nassuiaanneqarnera taamatut paasitinneqarpunga taamaattoqartoq. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfeqannginnerat siornatigut iliuuseqarfigineqarsimanngitsoq pilersinneqarnissaanik ukioq manna piviusunngussasoq 2019-imi aalajangiyunneqartoq pisariaqartitsinerullu annertuneranik aamma peqquteqartoq Palle Jeremiassenip ilanngullugu oqaatigaa. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumalioqatigiissitamik pilersitsinissamut siunnersuut Naalakkersuisunit ullumi saqqummiunneqarpoq. Inuit innarluutillit utoqqaat illersuisuat, meeqqat illersuisuat, inuillu pisinnaatitaaffii pillugit nunatsinni siunnersuisoqatigiit kattunneqarnissaat tassani siunnersuutigineqarluni. Isumalioqatigiissitaq 12 millioner koruuninik aningaasartaqassangatinneqartoq siunnersuutaavoq. Tamanna inuit innarluutillit illersuisuata isornartorsiorpaa. Siunnersuummi Tiliumut MIO-mullu aningaasaliissutigineqartartut kommissionissami ilaasortassanut allanut avinneqartussanngorput. Imaassinnaavoq taamatut isornartorsiuininni assigiimmik pisussaaffeqateqarusunngitsutut nipeqartunga, suliffeqarfittali maanna killiffia anguniarlugu ilungersorsimaqaagut, maannalu inatsisit malillugit suliassagut naammassisinnaalersimavagut, inuit innarluutillit illersuisuat Christine Johnsen oqarpoq. Corona pissutigalugu nittartakkat aqqutigalugit ukioq manna juullimut niuffanneq annertunerujussuuvoq. Tamanna PostNordimiit maluginiarneqarpoq. Juullilernerani assartukkat angunneqarnissaat ilimanaateqartoq Tele-Postimiit PostNordimiillu naatsorsuutigaat. Silali tamatumani aalajangiisuussasoq PostNordimiit erseqqissaatigaat. Poortukkat nunatsinnut nassiussassat piffissami matumani amerlanerujussuusut PostNordimit, Air Greenlandimit Tele-Postimiillu malugaat. Fordi der er væsentligt mere post til Kalaallit Nunaannut nassiussat pisarnermiit amerlanerujussuupput. Nassiussallu siornamut sanilliullugit ukioq manna amerlanerupput. Nunatsinni Danmarkimut angalasut ikinnerulerneranik tamanna ilaatigut peqquteqarunartoq PostNordimiit naatsorsuutigineqarpoq. Det, der er vores vurdering, det er, at det hænger sammen. Kalaallit Nunaanniit nittartakkatigut niuffannerat 2019-imut sanilliullugu annertunerusoq nalilerparput. Nunarsuarmi nittartakkatigut niuffanneq aamma annertusivoq. Kisianni aamma Kalaallit Nunaanniit avataanut utimullu angallattut ikileriarsimaneri pissutaaqataasoraagut. Angallannermut killilersuinerit malitsigisaanik timmisartuussinerit ikinnerulerput. Nunatsinnullu decembarip 21-ani 22-anilu angalasussaqannginnera nunatsinnut nassiussassat apuunnissaannut iluaqutaaginnassaaq. Situationen lige nu er, at Københavnimiit Kangerlussuarmut nassiussat amerlasoorpassuit sapaatit akunnera una nassiunneri iluatsipput. Nassiussat PostNordimut sapaatit akunnerata siuliani tunniunneqartut Danmarki qimareerpaat. Maannakkullu uninngasuutigut tassaapput sapaatit akunnera una tunniunneqartut. Juullernissaanut poortukkanik nittartakkatigut nassiussassanik pisisimasut ernumasariaqanngitsut PostNordimiit eqqissisaavoq. Nej, ikke hvis de er bestilt. Sapaatit akunnerata siuliani pisiarisimasat nassiunneqarsimappata ilimagilluinnarpara Kalaallit Nunaannut apuutereersimassasut. Så er de i Grønland nu. Silali pisarneq malillugu aamma apeqqutaajumaarpoq. Det er der selvfølgelig. Unammillernarsinnaasoq tassaavoq Kalaallit Nunaata iluani assartorneqarnissaat. Tassami sila timmisartullu teknikkissanersut aalajangiisuussapput. Poortugarpassuit Danmarkimiit nunatsinnukartut Kangerlussuarmut sapaatiuppat angunneqassapput. Poortukkallu sineriammut tamatuma kingorna siammarterneqassallutik. Ataasinngorpamiit pingasunngorpat tungaanut ulapinnissarput naatsorsuutigaarput, tassa sullitagut attavigisassagut, nassiussallu Tele-Post-centerimiit ilaatigut automatinut immikkoortitertussaavagut. Piffissaq juullip tungaanut Tele-Postimut suli ungasittorujussuuvoq, poortukkammi amerlasuut apuuffissaanut annguttussaavagut. Kalaaleqaterput Nukaaka Coster-Waldau Silas Holstilu TV2 qitilluni aliikkutassiaani Vild med Dansimi aqagu arfininngornermi ajugaanniutivissapput. Aningaasanoorutitullu eqqoriaasitsisartut Danske Spil naapertorlugit Nukaaka Coster-Waldau Silas Holstilu ajorsarnissaat ilimagineqarnerpaavoq. Nukaaka Coster-Waldau Silas Holstilu Vild med Dansimi ajugaanniutivinnissaminnut qinerneqarnerpaat ilaanniillutik angunnikuugamik iligiit marluk unammillugit aqagu arfininngornermi ajugaanniutivittussanngorput. Naallu qinerneqarnerpaat ilaanniillutik unammisaqattaarnerni kingullerni ingerlalluaraluartut aningaasanoorutitut eqqoriaasitsisartut Danske Spil naapertorlugit ajugaassanngitsut pingajuattulli inissinnissaat ilimagineqarnerpaallutik oddserutigineqarsinnaapput. Danske Spillilu naapertorlugu isiginnaartitsisartoq Merete Mærkedal qiteqatinilu Thomas Evers Poulsen ajugaassapput. Nukaaka Coster-Waldau arfinilinnik oddsertaqarpoq. Tassa imaappoq taanna ajugaassappat aningaasanoorutigisat arfinileriaataat uteqqissapput. Nukaaka Coster-Waldau Silas Holstillu ajugaanniutivinnerat TV2-kkut aqagu arfininngornermi danskit nalunaaqutaat qulingiluanut qiteqquppat nunatsinnilu ualikkut nalunaaqutaq tallimanut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaavoq. 1234-mullu NUS SMS-erutigalugu maanngaanniit aamma qinersinissaq periarfissaajumaarluni. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi imaluunniit Radioavisikkut malinnaaffigisinnaavatit. Eqqaasitsissutigissavara appigumi finalerneq KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat. Tamannali sioqqullugu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq paaserusukkukku Mikan Hansenip DMI-mit silassamik ilimasaarut saqqummiukkaa takusinnaavat. Unnussiorluarisi.